Niru, malahnya agak wiridan, gede-gede itu niru wong soleh. Jadi ceritanya wong soleh be mati. Ini cerita nyata kan. Jikon maca la ilaha illallah gak gendem malah gede-gede. Ono wah anak putune susah nangis. Piye bapakku wong alim wong soleh kok maca la ilaha illallah. Gede-gede. Terus ketika Rasido mati lalu wong alim iki ora sido mati. Cerita aku mau cong ketemu iblis nawani aku pas ngelak banget nawani minum jadi aku gedek-gedeki iblis orang gedek-gedeki la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu menafikan Tuhan selain Allah lah menafikannya itu disimbolno gedek-gedek itu maknanya orang gelem menolak Tuhan selain terus pas illallah itu sakjane nak cara sebagian kaifiah itu la ilaha illallah pas tek itu nang kiri janggute pas kenceng. Tapi nak jika kaifiah ngono dak dari ulama kaya aku nentang kaifiah, tapi yo ben sing ngono kaifiah. Mulane dunya iku ben macam-macam. Nak mbok gawe aturan mari wong rupek, tapi nak ra diterangno filosofine gedhe-gedhe ra karepe. Jadi iku resikone dadi ulama, tak warai iki dadi ulama, tak warai tak baleni. Nak mbok kei aturan, kok wong sawangane kudu sesuai aturan itu. Kalau gak sesuai koyok gak sah. Kowe wani ra ngesano la ilaha illallah. Kafir. Tapi nak ora mbok terang nongkok wong ra ro filosofine. La ilaha illallah. Lah iku pas gedek iku pas kencenge jantung. Dianggap finale iku ikrar Allah sing. Tapi ojo mbok wajib. Contohnya mana kayak ngene, nak sampean tahiyat itu kan kabeh dibekem, termasuk musabbihah. Napa? Petunjuk, napa penunjuk? Bahasa Arabnya apa musabbihah? Telunjuk. Nah, telunjuk kan ka'akidi khamsina ka'akidi salah satin wa khamsina. Kaya wong gawe angka pinten? 53. Mbok piye ulama oleh muni wong. Yang ini kan 50, iki dianggap 50. Terus iki telu, berarti 53. Terus pas muni illallah iku yuharriku. Anjen hadise iku yuharriku, diobahno. Hah, rono. Lho niki kitab Syafi'i lho, sing kula waca kitab Syafi'i ora kitab macam-macam mboten, kitab jek madzhab Syafi'i. Urung intikal madzhab. Lah riwayat yukhariku hae cara Imam Syafi'i yarfa'uha sangka tenguk-tenguk diobahno. Mana diobahno ngatek illallah terus. Ya wis ngono tok dari Imam Syafi'i. Lah ana riwayat sing maknane yukhariku ya diobah-obahno. Lho iku jek Syafi'i lho. Lah saiki wong sing Syafi'i yo bodho-bodho ana sing ngobah-ngobahno diingkari. Woi kok aliran opo aliran? Dianggep aliran. Ana mubalek wong NU iku wetenge mosok kok ditakoki omahe Zadin. Kok iso terus ngono iku kiai rapati iso ngaji ku. Dadi pidatone enak tapi ra iso ngaji. Nak ning kitab-kitab fikih Syafi'i, pancen ulama Syafi'i dhewe khilaf. Maknane yukhariku iku diangkat illallah. Iki jenenge obah. Apa? Diubung-ubungno ngene. Lah bareng wis kadung. Lan ulama yo kadang kena kadung. Bareng wis kadung diubung-ubungno dicarilah filosofinya. Yaiku setan iku kepen godho tauhid. Diobah-obahno ben jeblok. Jare sing ora ngobah-obah tok dikono tok ora iso ceblok.
Dari sing ngobah-ngobah lha diobah-obahno ora ceblok meneh tengok-tengok. Ya kan gak ada tapi filosofi wis kadung ono terus wong berusaha mencari pembenar. Mulane dadi ulama iku ya repot. Nak cerdas iku ora ubudiyah. Ubudiyah iku pokoke nurut pangeran. Nak ubudiyah terus samane kok ora iso mikir. Akhirnya ulama itu rata-rata kayak pulau. Jadi cangkemnya secara karu-karuan, sak muni-munine. Sementing itu Islam itu terjaga. Sing salah bin aku. Karena agak-agak ulama ibu swarga. Kau ini rapat dulu, be salah dewi. Ben salah rak lah. Ben. Lewat ulama apa mati ini? Dan jenengan apa mati? Ben salah rak wes. Walakin la ilaha illallah. Lucu nih kalimat terakhir walakin la ilaha illallah. Ben aku salah rak wes. Sementing la ilaha illallah. Maksudnya aku salah lah tak biar. Paling sepuro pengiran nak. Nah, mun kalau baleni malih tak ora iki. Saman saiki tak bedheki. Wong nganti disyariatno iddah, wong wedok bar rabi, dikeloni bojone, diduhul. Gak njen dalam bahasa fikih gak boleh kinayah. Wong wedok rabi, diduhul mek sing lanang. Ngono. Terus dipegat. Iddahnya berapa? Iddahnya kalau dia tidak hamil, maka iddahnya 3 kali masa suci. Logikanya gampang, karena kalau orang itu haid, berarti ada positif tidak hamil. Haid 1 saja memastikan tidak hamil, apalagi haid 2 kali. Bukan 2 kali, karena salah 3 kali masa suci, soalnya mau haid 2 kali. Paham ya? Karena Imam Syafi'i maknani salah satu guru itu 3 kali masa suci. Nah, saya ini misalnya ono wong hubungan intim. Misalnya wong nakal hubungan intim perawan mbek Joko, iku wedi kan nak sing wedok ra haid. Mergo wedi nak apa? Wah kok ra haid kok nang dadi ya. Berarti haid kan bukti apa? Enggak hamil. Oke, berarti iddah itu disyariatkan untuk memastikan kosongnya rahim dari janin. Sehingga nanti kalau dinikah orang lain nak duwe anak, jelas anake sapa. Mergo bojo pertama megak terus beberapa kali haid, berarti ada kepastian tidak ada sisa mani suami pertama yang jadi Dah. Jelas ya? Berarti disyariatkan iddah mergo bersihno rahim. Saiki ana cangkem elek takok ngene. Tak warai iki Mustofa. Mungkin ya. Nah Mustofa kan pinter beling ngene. Saiki misale ana wong rabi saiki jam piro iki? 9:30 ya. Gak misalnya nyata, 9:30 disukseni wong akeh. Bar 9:30 rabi terus yang lanang wengkek mau teruskan kuliah di Jerman. Wengkek lah gua ya langsung malam ini juga disaksikan berangkat terbang ke Jerman. Setelah 2 bulan 3 bulan cerai. Ini dalam hukum Islam tidak ada iddah bagi perempuan yang saat nikah tidak dikumpuli. Karena gunanya apa iddah wong jelas nggak ada mani, wong rum tahu dikumpul. Oke, masuk akal kan? Saya kira diwalik ini tak warai ya. Ben gue jadi Islam tenanan, pokoknya percaya be pangeran, usah mikir. Saiki ku kawin jam 9:30 iki kawin. Ya napa? Terus dikumpuli. Engko bengi jam 1 dikumpuli. Hari itu terbang ning Jerman pun ning ndi. Terus dinyatakan oleh medis, cah wedok iki mandul, gak mungkin punya anak. Atau rahimnya dipotong, gak mungkin punya anak. Ketika diceraikan tetap iddah ndak. Loh, ngawur, kafir, setengah kafir. Wis dijima loh. Wis dijima tapi oleh medis divonis gak akan punya anak karena rahimnya dipotong atau mandul. Tetap iddah gak? Karena ono jima, pokoknya asal ono jima ya ono. Meskipun medis menyatakan nggak ada sperma yang akan jadi. Karena agama ini ubudiyah. Ubudiyah pokoknya pangeran ngedikan, pokoknya sami'na. Makanya saya berkali-kali di mana-mana saya ngomong. Pangeran itu pikirannya aja koyo kowe aja nebak pikirannya pangeran. Pangeran itu butuhe nurut, ora kok bener. Ya selama ini kan kita sering wiridan, ya. Entah wiridan habis sholat, entah wiridan bertahlil tanggane mati, semacam-macam mau wiridan itu kadang katut-katutan. Ini kalau terang nabi masalah al-baqiyatus sholihat. Dunia mbek apa ise dunia.
Ngendikane pangeran wal baqiyatus sholihat. Kalimat-kalimat sing abadi. Bagian maknane abadi. As-sholihatu sing layak sepanjang masa. Ngomong 5 kalimat. Ini ku la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kalau mungkin semenjak sekarang ya, karena kalau pun pula balik matur saya itu umur 40 tahun. Mungkin semenjak sekarang saya akan mereset ulang atau mereview ulang kenapa desain urutan-urutan wiridan. Ya urutan-urutan wiridan. Nah, wiridan itu dipakai wadifah ya. Atau dipakai tahlilan atau dipakai apa saja. Aku tanya demikian kalau terang. Ini marojeknya ulama-ulama. Jadi ngeten ya. Sebelum alam raya ini diciptakan, itu tentu Allah itu sendirian. Ketika sendirian dalam banyak hadis qudsi diterangkan kana Allahu wala syai'a ma'hu. Ketika Allah itu ada, lainnya ada. Berarti Allah sendirian. Sehingga ketika Allah bersifat mukhalafatul lil hawadisi, bahwa Allah itu pasti beda dengan sesuatu yang khawadis yang ada yang makhluk. Itu ditentang oleh ulama-ulama yang lebih tahqiq lagi dengan mukhalafatul lil hawadisi. Allah itu beda dengan makhluk. Dan sebelum ada makhluk beda dengan siapa? Jadi yang lebih detail nak wiridan gak mukhalafatul khawatis, tapi mukhalafatul ghairi. Pokoknya beda dengan yang lain. Mergo nak sama dengan makhluk berarti ketika Allah sendirian bedanya dengan siapa? Khawatis kan ada kemudian. Itu polemik-polemik khas ilmu kalam. Ini kalau terang ya. Nah, berarti ketika orang melafatkan la ilaha illallah dengan makna yang pernah saya ajarkan di sini, ora ono sing wujud kali Allah Taala. Itu satu kalimat yang benar-benar abadi. Yaitu kalimat yang nyata. Karena ketika Allah ada, tentu alam raya ini tidak ada. Berarti ya hanya Allah. Adanya alam raya ini kemudian juga termasuk punya imbas adanya surga dan neraka. Karena surga dan neraka diciptakan karena alam ini nanti ada manusia. Wudik dilbonon rokok, sing soleh dilbonon apa? Itu profan semua. Profan itu artinya ya tidak berstatus berkeabadian. Sebab itu kalimat tinggi adalah la ilaha illallah. Sehingga Kanjeng Nabi kalau muji afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Kalimat sejati yang paling afdal diucapno aku lan para nabi sedurunge yen namung la ilaha illallah. Iki rungokno tenan. Tapi kamu jangan berkali-kali, jangan sekali-kali mengatakan salafatkan la ilaha illallah itu akan menjadi salah. Hanya saya pernah ngajarkan di sini lewat kitab hikam. Ojo geman wiridan itu diberi mutakalim. Ini rungono tenan ya. Ojo geman wiridan itu diberi mutakalim. Misalnya usab bihu subhanallah. Saya membaca tasbih subhanallah. Saya melafatkan la ilaha illallah. Karena demikian itu subjektif pihak kamu dan bayangan kamu sejauh bayangan kamu. Berarti orang mencakup seluruh hakikat yang terjadi. Sebab itu semua wiridan ajaran Nabi langsung la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Dengan demikian kalimat ini mewakili hakikat yang ada tanpa terganggu subjektivitas atau keterbatasan manusia. Tapi nak sampean misalnya muni Gusti, kula nyucikno jenengan. Nyucikno jenengan itu misalnya wong sing dongane terkabul, nyucikno jenengan pengiran tenan tak jaluki ya ngabuli. Dia punya subjektivitas, sehingga suatu saat tak dongane ra terkabul, jare nak donga mesti dikabul. No, saiki ngopo? Maksudnya piye to Gusti kan protes. Jika saya katakan dan saya yakin betul dan saya tidak takut malaikat dalam hal ini, saya yakin betul. Kenapa malaikat itu disalahkan Tuhan saat mengatakan nahnu nusabbihu? Karena malaikat salahnya itu bilang wa nahnu nusabbihu. Kita membaca tasbih. Ya Allah, bagaimana mungkin kau mengangkat Adam jadi khalifah? Sementara kan nanti perilakunya wasikun dima atas alufiha mayusidufia wasikun dima. Nanti Adam paling rusak bumi, mengalirkan darah. Padahal kita ini kita ini membaca tasbih mensucikan engkau. Kata malaikat kita malaikat mensucikan engkau. Itu menjadi malaikat salah karena pengiran malah tersinggung. Wong darane aku suci kok dirabokno keputusanku salah. Itu pengiran Itu kan sama dengan malaikat bilang gini, Gusti, jenengan tak puji-puji tenan, tak suci tenan, jebule nggih keputusan kok rawan salah. Ya iku Adam kudu dadekno napa? Khalifah. Itu artinya malaikat ragu terhadap keputusannya Allah. Jadi gampangane puji. Di pengiran disomasi, pengiran di interupsi. Napa? Yang benar aja Gusti. Tak puji-puji tenan jebule gledek kayak keputusan salah. Paham ya? Karena malaikat bilang wa nahnu nusabbihu. Kita ini membaca tasbih mau tasbih maknane nyucikno pangeran termasuk suci dari
Bahkan suci dari potensi salah, bukan sampai salah, bahkan suci dari potensi salah. Kalau pangeran suci dari kesalahan, suci dari potensi salah, suci dari jalan, suci dari segala yang tidak layak, ya sudah kita bilang saja subhanallah maha suci. Kita tidak usah bilang saya. Kalau saya ini kan rawan ada keterbatasan, ada kekan, ada kebodohan, macam-macam. Paham ya? Nah ini perlu kalau aturakan. Sebab itu semua wiridan sing abadin namun subhanallah wallahu akbar. Iki rungono tenan. Sehingga ketika kita nanti mati utawa mengke teng ora-ora mahsyar niku ketika Kanjeng Nabi dikei hak pangeran mat saiki sapa wae sing ape mbok syafaati iku hak amat tak turuti itu dalam semua riwayat fa akhiru lillahi jan wa ahmaduhu bimahamida alamani rabbi ketika wong njaluk syafaat Nabi Ibrahim ra iso Nabi Adam ra iso Nabi Musa ra iso Nabi Isa ra iso kabeh iso ternyata Nabi Muhammad muni iso asline yo ra iso. Jadi Kanjeng Nabi mau muni, iya, aku iso nyafaati. Pikirannya Nabi itu gampang. Kata Nabi muni iso luwih tawadhu timbang muni nabi-nabi ra iso. Nabi-nabi muni ra iso mergo setengah sudzon mbek pangeran. Pangeran niku wa dibal yaum malam yaqdab qablahu misla. Pangeran sekarang murka, pernah murka kayak sekarang ya. Jika nabi-nabi ku grok. Nabi Muhammad tenang aja. Semua orang wong wis dalam keadaan panik. Jenengan saged ya Rasulullah nyafaati jare Nabi. Ya iso. Ternyata Nabi maknane iso itu fakhiru sajidan. Terus Nabi jungkel sujud nang pangeran. Dan beliau muji-muji pangeran bima hamida. Dengan pujian sing luar biasa. Saat itu diajarkan oleh Allah kepada Nabi. Rata-rata ulama pujian itu adalah termasuk yang dipakai sholat itu. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatun apa? Nah, segala kehormatan, segala kesucian, segala yang baik-baik itu lillah milik engkau. Jadi Nabi sendiri itu tidak mengajukan Gusti ini kumat kula nate gawe madrasah niku gawe masjid ora ayo saya muji pangeran. Mboten nak ngono ate emel pangeran diwarai ngono. Lah dadi kowe dhuwit kudune aku. Malah nyorot sampean. Demen ngani ngoyo sampean paham ya. Iku kiai Gusti begane mulang situ cangkem gaweanku ilmune ya kok aku. Misalnya ana wong kere sabar niku kere Gusti sabar ya kok aku. Kerene ya kok aku. Dene iso sabar ya kok. Aku tetep kalah. Semua bentuk ngamal diajakne pangeran ora ana gunane. Mana kaji Nabi mau mending ngono. Enggak sih kayak Islam itu tenanan menjadi Nabi. Paham tenan, peliharaane pangeran dia paham. Makanya dia Nabi hanya at-tahiyatu segala kehormatan at-tahiyatul mubarakatuh at-thayyibatun apa? Dan beliau tidak mengajukan permintaan apapun, ini sudah gitu muji-muji terus. Muji pangeran terus. Lah sesuk pangeran kan pusing dipuji terus. Pangeran wis besok manusa muji dek arep. Sesuk pangeran takok, "Ya Muhammad irfa ra'sak wasal tuqta." Mat, amen muji terus amen sujud terus saya sira lagi njaluk opo. Ya. Akhirnya kaji Nabi lagi karena Allah yang nyuruh, kan gak ngelama tuh karena Allah yang memberi hak, memberi ruang. Karena pembiaya teman jaluk opo. Irfa ra'sak wasal nopo tuqta. Akhirnya kaji Nabi ngangkat sirai, bareng ngangkat mustakane, apa mat? Umat kula kak, Gusti. Sing mau akal-akal, sing tak hujino, tau buntu, tau macam-macam. Niku sebudi mawon nak ya tetep ngeseni nak la ilaha illallah pangeran tetep jenengan. Piye wae kabeh dosane Bani Adam iku profan iso ilang, tapi ngamale yo ilang, gak usah dosane tok. Kowe caket dong, salah paham. Lho kok iki ben sampean adil, kok dosane tok ilang ngamale ra ilang. Ngamale lah yo ilang. Lha misale ketok kok duwe sapa aja? Lha duwe pangeran kan? Kowe ngamal bangun masjid nggih madrasah duwe sapa mbok? Duwe pangeran, kok pamer ben diguyu. Wong olehku mbok pamerno. Kan ndak ada gunanya semua, paham ya? Ndak ada gunanya. Ngamal-ngamal itu hilang kabeh. Karena ngamal soleh itu rawan nganggo duit wae pangeran. Kowe sujud nganggo bathuk ya bathuk gaweane napa? Mulane pangeran ketika nek jihadul ingkana abakum wa abnaukum niku, nak anak bojo nem, kancanem, terus donya nem wa masakinu tardona omahmu luweh mbok sembang Allah, kowe arep mlebu neraka itu. Ada sahabat yang tanya, "Gusti, mosok pangeran sadis ngono, mosok wong kon perang padahal nek ninggalo anak bojo. Wong kan wajib bojo Gusti." Dari jawab Kanjeng Nabi. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Kowe kok muni bojo piye? Kowe ketemu gede 20 tahun terus mbok keloni. Kok muni wekmu ku piye sing gawe nyawa pangeran sing desain ayu pangeran. Wong ketemu gede sing ngekeki nyawa pangeran saiki mbok aku bojomu.
Ketika penonton, kowe saiki jihad ora usah merhatekno bojomu, kowe wajib perang bela Kanjeng. Sahabat ada yang tanya, tapi bojo kula teng omah itu. Kata bojo kula iku nek ngarep pengiran kan salah. Lho nek kowe ngaku bojo aku sing gawe dari pengiran. Paham ya? Artinya di depan Tuhan enggak bisa diperbandingkan niki bojo kula anak kula. Wis anak wong kowe kumpul bojo menuruti nafsu. Iku anak iku bonus bar ngono ya mbok kula soro. Ngrumatem ya ora ikhlas, ben gedhe ngrumat kowe. Ngrumate nganggo sasi. Paham ya? Nonton kue nak setruk macam-macam paham kok ada pondok itu ngelanggeng mesti ben ora dirasi liya sing mimpin gue bae kelas ora ora jelas kan kalau kita kok yang Gus ngger kiai kan diwarisi Guse berarti pondok monarki dinasti nah kowe ra cocok ya lawan lane Gus wajib ngalim dadi sing lawan iku grogi ora ngalim dilawan ya kukut tenan lane cara kula ge demokratis mawon iki Gus monarki. Tapi kena ngelawan aku ora apa-apa padha aku bundi kowe anggere ngalime sak dure aku. Ayo meriang ora apa sistem terbuka asal fair asal apa? Ojo kok drengkit tok kiai iku monarki yang bapake mati, anak mati digendhan. Nak kiai anake kowe ora ngalim kok ora kesingkir. Biasane urutane mbek mantu sih. Urutane biasane napa? Mantu sih. Nah wis sih wong liya juga bubar pindah ning pondok napa? Semua amal manusia ini kalau cerita, kenapa al-baqiyatus sholihat itu hanya diartikan kalimat la ilaha illallah wallahu akbar. Tidak menyebut amal-amal soleh kayak haji, kayak zakat, kayak sedekah. Karena kalau kayak haji, zakat, sedekah itu kan pakai uang, pakai harta-harta juga milik Allah, semuanya milik Allah. Dan Allah sendiri ini ada gunanya semua, manusianya juga gak ada gunanya, buminya, langitnya juga ada gunanya. Sebab itu al-baqiyatus sholihat, kalimat yang abadi hanya la ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billah. Ini penting kalau terangkan. Karena sekarang itu sudah hilang ilmu-ilmu kayak gini. Orang itu mendewa-dewakan sedekah, mendewa haji, mendewa-dewakan zakat. Memang itu rukun Islam dan bagian dari kebaikan. Tapi kita lupa bahwa ada kebaikan di atas itu. Ini ku kesejatian nak manusia mau sak dulu zaman rungono manusa ora ono sedekah, ora ono zakat. Zaman rungono langit bumi ora ono sapa-sapa. Sing ono mau Allah. Nah, ketika kowe wiridan la ilaha illallah itu main kembali ke alam sing bisa, iku ora ono apa-apa sing ana Allah tok. Paham ya? Sing gedhe ya Allah tok, wallahu akbar. Sing duwe doyo ge pangeran tok, la haula illa billah. Di sini ini kenapa al-baqiyatus sholihat diarteni kalimat 5 ini, yaitu la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Karena riwayat dan teori itu meyakinkan betapa urgennya kalimah ini, betapa hebatnya kalimah ini, itu sampai kiai-kiai wiridan bersolat. Nah, wong ene digo tahlilan. Tapi padha ra roh karepe kok diwaca terus turu. Lah itu mari perkara. Kiai ini ra iso nerangno ya kadang ora paham. Ya sebagian paham tapi rata-rata nerangno mergo wis rutin keseringan. Akhirnya dianggap biasa, enggak spektakuler. Ya sudah. Makanya kulo termasuk orang modern, tapi masalah ngoten niku kulo nganggo ilmu hakikat. Saya itu tidak pernah yakin nemu Allah kecuali dengan kalimat-kalimat itu. Jimen kalau takut pengiran hak ngamal Allah. Ngamal apa? Iki ora sing ngamal manusa sing ngamal. Tenang. Kata-kata. Ya soalnya kalau sampean takut malaikat itu soalnya. Takut soalnya kulo pede mawon jimen itu. Makanya ibadah tertinggi itu kesaksian. Ya, ini disebut Nabi Ibrahim, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Per inci dari wa mahyaya, per detik dari wa mahyaya, kehidupan saya itu hakikatnya. Karena kita tidak pernah menciptakan nafas kita sendiri. Kita tidak pernah menginjakkan kaki di bumi, kemudian bumi ini milik kita. Ya enggak. Semua perangkat dalam hidup kita, wa mahyaya adalah kesaksian kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga wa mamati, mati ingsun. Makanya kalau saya itu meskipun bohong lebih swarga bora mati rawat di, mungkin teorinya tidak. Dari Sufyan Ats-Tsauri ditakoi, apa kalau Anda mati itu takut? Mau aku urip wani pemenang mati ya. Loh, tapi nak mati kan butuh sanggung amal. Dari Sufyan Ats-Tsauri takoi, ngamal piye? Aku iku ning donya iku ya iso mangan di bojo ya duwe donya iku lahirku ya ora dipopo. Karena Allah Rahman ngerti-ngerti ya di bojo di donya ya iso seneng iso guyu macam mergo pangerane Allah Rahman. Darah tetap ngono sebenarnya akhirat. Jadi pengirane ora ganti, maksudnya pengirane yo pancet apa ya. Sifatnya yo tetep ae Rahman. Jadi tenang dan mulane kula nu atur sampai sekan atau makanya dia termasuk ulama top. Lalu kula ada kon rupiah khusus nemen
Oh pangeran Rahman kok aku khusuk teman-teman nak malah Mboten mesti hisab. Orang mesti blas. Selama ini tahu hubungannya dengan Tuhan kan baik-baik saja. Kita zaman ning gone jero kandungan ibu ya ora dipopo. Lahir ya ujo ora dipopo, ora dipopo. Ngerti-ngerti kowe dibojo seneng, pacaran ya seneng. Donya bayang nontok orang kasil ya seneng. Ngerti-ngerti beberapa nikmat kita lakoni, ya kita rasano, ya ora sanggup. Lho kowe kok nang ngono mergo pangerane sapa? Mergo pangerane Allah. Lah sapa enggak tetep ngono pangerane Allah. Iku jenenge wa mahya wa mamati. Kabeh lillahi rabbil alamin. Kowe wis papan atas, mulane dilatih kon maca donga iftitah. Dadi sedurunge Fatihah kon maca iku, tapi bolak-balik ra roh karepe meneh. Kasusnya kita ini soal karep. Kulo termasuk ulama sing tugas nerang. Mana gajaran kulo terpakai. Tapi ya tadi saya pakai ilmu hakikat itu ben ngono iku ora ono gunane. Gajaran lah ya ora ono apa. Sing ono gunane kersane apa. Nan kulo poetik. Umume wong nalke nang mati, nang pas mati nangis. Kulo masuk kiai ora tau nangis. Tenang saya takok imut. Jiran pede. Pede piye tenang. Karena keyakinan saya gitu. Sudah kita diajarkan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Zaman kita tidak ada diadakan oleh Allah. Zaman kita tidak punya apa-apa, tahu-tahu di bojo, di anak, di dunia, kabeh rezekine Allah. Lo Allah itu yang kita kenal di dunia ya Rahman. Kita bisa seneng, ramah macam-macam. Dan itu Tuhan yang sama nanti saat kita di akhir. Tuhannya tidak ganti. Paham ke? Orang terus Tuhan yang keriting elek rugen. Enggak, Tuhannya tuh orang wong sadis, orang wong tukang suud. Dia ini baik-baik. Mana apa mati sing kuwabe, makanya Nabi ngendikan langut tan ahadukum illa wa yusiludzan nabillah. Jogeman kowe mati tanpa modal husnudzon mbek penge. Malah tekan asore tau ngendikane malah sengak meneh. Aku seneng kitab pengen. Aku kasar dengan kitab malaikat Malik. Karena kurang ajar. Ulama aja nek ulama mesti wani kurang ajar mbek malaikat. Karena ulama itu kastanya lebih tinggi daripada malaikat. Ya memang iya kan. Memang keyakinannya kan gitu. Manusia lebih afdal dibanding malaikat. Artinya yang ulama kowe itu. Ya ora usah nganggo klasemen, sampean bareng ora. Mulya dibanding sapa iso ora iso wae. Urip ngono ae. Suara-suara. Aku ora seneng sampeyan iki sama malaikat Malik. Bahkan sing nangani hisab tukang ngecek wong tuaku ya ora seneng. Ditakoki, 5 daya sujud. Karena sak sayang-sange wong tuaku jek sayang pangeran. Wong tua sayange pas-pasan Nabi. Sayang aku tenan ditinggal mati pletas aku dibadros. Lah pangeran ora iso mati. Jadi nak sayang ya ngurmat terus. Jadi ulama dulu itu punya logika terus mahabbah atau isek ning Allah Subhanahu. Ya, yang saya kenal Tuhan aku cilik rada popo. Bahkan dalam kejadian sing detail sing dulu aku ning kandungan ibuku. Siapa yang bisa berperan di situ? Sing ngekeki nafas sapa? Sing ngekeki kehidupan sapa? Zaman kita masih di kandungan toh tetap hidup, tetap sehat. Kalau tidak Tuhan karena siapa? Malah pengiran nak ngundat-ngundat wa in antum ajinnatun fi butuni ummatikum kira eling ta zaman kowe berupa janin, berupa orok ning wetenge mbok. Lho nek kowe iso mangan, iso golek dhuwit, iso mangan sawangane golek dhuwit karena kangelan. Iso mangan mergo PNS, mergo di pekerjaan tetap. Lah zaman iki sing ngandungan pekerjaan buyutem. Kan kowe cilik, pelayan-pelayan sing nyelametno sapa? Kowe ora roh kiri kanan. Nyatane urip nganti gede. Barang gede di ikhtiar malah jadi musyrik. Mergo gara-gara yakin krana ikhtiare dhewe. Lan pengira orang muda-muda wa it antum ajinnatun fi butuni ummatikum. Lan fala tuzaku anfusakum kowe aja sok suci. Kowe zaman ning kandungan sing rumat pangeran, zaman sing wujudno pangeran, bareng wujud kok malah jadi kurang ajar. Iso sedekah iki dhuwitku, iso haji iki ngamalku. Aku iso mulya ngene barokah ilmune buyutem. Lan kula semakin seneng mulya mari sirike biasa mawon. Orang sampeyan seneng aku biasa mawon, sampeyan yang biasa wae padha biasa. Senengmu ora ana gunane. Nek tak kok bojoku lho sik urip wasiat kula, Dek aku nak mati suwe digendem ora tang ndang kiai. Lan tak kok nyalan aku. Wis wae kabudut ora ono segala akhir kasih prek aja ro kiai wis mati. Gampang lho. Lan ada mate kaya wae dhewe sing bulet-bulet iku. Karena orang-orang yang tinggi yang punya ilmu hakikat itu yakin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salat kula Gusti kowe iso salat ya krana rahmate Allah, ya krana hidayate pangeran. Wa nusuki ibadah haji dan yang lain juga krana hidayate pangeran. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin wa ana awwalul muslimin. Itu isane nyerah tok.
Sehingga ketika kita di alam raya ini nyekseni beberapa rahmat Allah, karena Tuhan yang sama nanti kita hadapi di akhirat ya kayak itu. Ngono bute mau asyhadu, kula nyekseni Allah ilaha illallah, sing wujud hakikat namung jenengan. Mau nyekseni melok nyekseni itu ning digon gak usah intervensi, nyekseni rokok. Ngerti-ngerti kowe seneng iso mangan, iso asik, iso bercengkrama, kula nyekseni rahmate jeneng. Kamu tidak akan bisa menciptakan rahmat. Bahkan zaman di dunia pun kamu tidak bisa menciptakan rahmat. Apalagi nanti setelah mati, kita juga tidak bisa mengambil rahmat atau menciptakan rahmat. Tentu mendapat rahmat zaman di dunia dan akhirat kabeh kersane Allah Ta'ala. Kabeh inna sholati wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah di sini ini kenapa al-baqiyatus sholihat ngendikane ulama-ulama niku kalimat-kalimat tauhid. Niku la ilaha illallah akbar. Niki rungokno tenan. Sehingga kita ini bangga dengan amal-amal sing sifatnya religius. Nah sekarang kan banyak LSM, banyak aktivis, banyak macam-macam. Soal wiridan itu soleh ritual. Nak sing tukang sedekah dari soleh sosial. Semua cara akademik dibagi-bagi. Nak soleh ritual itu egois. Nak soleh sosial itu merambah. Semua omongannya bodoh apa HP. Memang itu ironis. Pemahaman demikian itu ironis. Meskipun sing wiridan itu ngilangi sumpah kono ya bodoh ironis. Di film-film tenan sebenarnya arah karep. Padahal andikan wiridan di roh Arab itu memang luar biasa. Kok luar? Wonten ulama sing saking kurang ajar, saking mantep tauhid. Jane wiridan nganti 3 dino. Angger suwesu ramangan ngoten. Padahal dia itu wali terkenal metu. Orang mlaku nu wong kampung kono terkenal dekne wali wong do nawani mangan. Kok nak bar dikira atau muni matur nuwun. Ditakoki kok jenengan ora tau muni matur. Ya sing ngeke aku dimatur nuwun ndekne di kesempatan ngamel kowe wong apik kok. Lah aku ahli ramangan mati ra apa-apa. Jika kampung situ menjadi terpelajar nak wong ndekne sedekah bukan berarti lebih unggul. Ndekne dhewe kepengin selamat kon rokok. Ya butuh suwar. Padha aku wiridan butuh swarga, wis padha butuhe rasa matur nuwunan. Tapi akhirnya melatih tahu. Jadi wong ora sok-sokan. Lamun saiki kan padha ora paham. Apa artinya dan uripe gawe guwong? Padahal sing muni ngono ora tau sedekah. Uripe gantung wong liya kan enggak realistis. Padahal dia kadang seneng ra komentar ngono, sing komentar ngono pengamat. Paham. Nak merasane bisa sedekah dhewe ora komentar, dhewe nganti sedekah kan ya butuh swarga. Artinya dia tidak mensedekah nyedekah ya awake dhewe ben selamat kok neraka kan. Ngamal-ngamal dhewe kon matur nuwun kan. Makanya di Quran sendiri itu man amila sholihan fali nafsi, kowe nak ngamalke yo gak manfaat kanggo awam dhewe kan. Jadi matur nuwun etika sosial saja, ya basa-basi ben samane pantes ngono saja. Sebenarnya itu tidak menyentuh ilmu hakikat. Kalau ilmu hakikat sama sedekah, haji, salat, zakat. Yang kamu bayari siapa? Diri kamu sendiri kan. Man amila sholihan fali nafsi. Ngamal soleh pasti nguntungkan diri kamu sendiri. Akhirnya kamu terkenal, cinta ini. Biasanya metu naik tolong dino. Tolong dino metu tenan kan. Nah dia ini apa yang lain. Jadi lama itu mesti orang nakal. Jenengan itu nak mangan ngenteni tolong dino nganti. Padahal kadang saya makani jenengan kan wong sing mergawe syubhat, kadang nggak duit riba, duit bodoh. Ya justru iku, aku manganku ngenteni tolong dino. Kok wong nak wis mati. Gak ono sing dipangan kecuali asu iku asu dadi halal. Dadi artine nak wis kerere, iku halal. Mulane dadi. Lha iya kan abdarurat tubihul makdur. Wong nak mangan, iku nak banget. Paham? Mane koyo kula nu termasuk ulama sing karo kula niku wong alim. Jadi kalau nu rai to masuk duit kula akeh keramat ora iso mulya nemen-nemen iki ndek kok isih ngenteni halal ngenteni kesempatan. Lan kadang kanca kula takok Gus jenengan wis makmur isih purwe ora sangkemu aku lama padakno kowe. Makanya saya itu dulu heran, bapak saya itu pondoknya lebih bagus ketimbang dalamnya bapak. Sekarang saya di rumah saya itu ya bagus. Ya karena untuk mesti halalnya itu ulama itu milih sekadar. Supaya tidak risiko menjadi hak. Aku nek darurat asulah halal. Pak. Darurat itu harusnya setengah hari wis lemes. Nah ulama dhisik kuat 3 dino, paham? Kuat piro? 3 dino. Aku setengah hari wis halal. Ah, terus tinggal nemen. Malah repot tuh, malah apa? Paham ya kalau terangaken.
Sebetulnya tahlilan yang didesain para ulama, wiridan yang didesain para ulama, dan kalimat sholikat yang didesain para ulama itu urutannya itu musalsal ila Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cuma kita ini kan sering kena hijab, sehingga kita hanya bisa memahami ibadah sosial, kayak sedekah, kayak zakat. Ibadah yang kaitannya tauhid murni, la ilaha itu sudah hilang. Kalaupun dibaca mau sebagai rutin. Padahal kalau kita mau memanset ulang, mereset ulang, zaman rungono dunia, rungono manusia, wah penting kabeh. Mau ono Allah dewi. Bariku Allah gawe manusia ben kenal Allah. Ya sudah begitu saja. Betapa tidak pentingnya manusia, tahu ra ono, tahu napa? Malah Jokono sering gawe masalah. Mau wae ikut di gawe masalah. Ya manusia ora gawe masalah kula cerita bolak-balik. Manusia ora ngarep bener, mbok ora rahmate manusia ora bener. Kula bolak-balik nyontokno. Misalnya manusia donga, ya Allah kula pengen dadi polisi sing sukses nangkep penjahat. Iku nak dongane ning multajam disembadani iku pangeran berhasil. Engko polisi iku digawe iso nangkep penjahat. Nang ngono wujude penjahat mergo dongane wong iku. Paham nggih? Lho iya ta nek artine mati kan dekne dadi polisi sing nangkep penjahat. Pangeran nak mandekno kudu gawe penjahat e. Paham nggih? Terus dekne sing nangkep. Foto kita dikiai, mesti kalau sudah dikiai si santri naga, butuh pengiran yang bodoh sih. Saya kena dimlepui sih kan. Mau tening fair saja. Foto, woi gusti cahayu supaya seneng kulo pengiran itu juga kita ilmis sih. Nah, sekedek waras simo. Oh, si kurang ngatur sana sini diterakum mau tepen juga kelainan. Paham gitu? Digawe khayalan asumsi hingga jelas. Akhirnya menerima keadaannya. Aku curugnya akhirnya apa? Tapi itu pengenan kan merubah cara sini kan? Meripati diterakum no. Asumsi cara berpikir dicuci otaknya kan tidak gampang menerima keadaan. Lho artine manusa kudu ngopi wae ku salah. Sing bener mau ta'abbud ngrasa kawulane pengen. Makanya kesalahan manusia sendiri itu profan, rentan. Wah, ini tenggane hadis qudsi wono hadis yang paling ngeri. Suatu saat Rasul itu di hadis Muslim, orang-orang Masar ditekano. Yuda ubil afnya juga ditekano. Wong suka-suka mlebu neraka. Terus juga Gusti kula kan sering sedekah ngene iki kowe sedekah pamer. Harus dhewe buku sedekah donyaku kok malah mbok pamer sing ngamal kowe. Dadi kowe sedekah ngamal wong tapi pamer ben kowe sedekah. Aku sing paling penting sing gawe donya, gawe hidayah. Tak mbok sebut ya dari pangeran. Neraka kowe. Neraka. Tekan ulama, ulama neraka piye jare. Kenapa kudu kula pegangane mulang? Dibuka mulang ilmu, malah wong dhewe ngalim kowe ilmune manfaat. Aku malah ra mbok sebut-sebut neraka. Malah kula mulang iki ben gak mlebu neraka. Mergo kalimat bagian kan lho maksud. Kan kalimat bagian di sini kan gak ono Gus Bak ngalim Gus Bak hebat kan Allahu Akbar pangeran sing hebat. Mulane aku ora kena hisab bener banget. Mergo aku marahi sampean marahi Allah. Mana yo aku ben barani wali ngalim wis pokoke tak warai la ilaha illallah apa napa? Apa? Wis kowe mulang apa kabeh ilmu kok aku tapi ra tau nyebut aku neraka. Neraka. Sendiri-diri sabar, zuhud. Kowe zuhud krana apa? Krana kere ben bus warga. Wis padha wae kowe maringi sabar ya aku kere aku malah nyebut-nyebut warga neraka. Kurun neraka. Mulane di sini ini Quran sirine Quran kenapa setan nyerah illa ibadah kamil humul mukhlasin. Sing ra iso digodho setan ikhlas. Padahal janjine setan yo pinter, mangsa setan yo pinter. Setan yo ilmiah, asline yo teke yo goblok. Wong dekne dialek pangeran zat paling pinter. Ketika dekne wis divonis gak bakal untuk hidayah. Setan nggih pengajuan. Gusti, tapi saya beri hak la ubiyan nagum ajmain. Diberi hak menyesat. Ya dari pangeran pinter, mungkin setan teke pas-pasan. Nganggo cara apa tan kita iso nyesat manusia. Dene sumalaat ya nahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an ayman sama ilihim. Gusti pokoke manusa tak godho sangka arah ngarep buri, kiri kanan. Kok tak godho. Dari pangeran kuwi. Cek pintone setan. Tanpa ku akhirnya padahal setan dengan mengira kanan kiri ngarep buri wis kabeh lak uyano kasbain nyongkone wis main dari pangeran cek istisna. Yo ora tanda bakal mulai kecuali sing esas kowe ra iso ta. Dari Sultan. Gusti kan kula pun muni asma'in dari berbagai arah. Kowe kan gak muni arah dhuwur mbek ngisor. Jadi ku jare ulama. Karena setan lupa umpama setan pasti ku muni kiri kanan depan atas bawah. Untuk setan yo goblok. Lan cetek ora tak kuatir. Setan iki goblok.
Mulane kena diakali Ibnu Abbas niku. Ibnu Abbas nak salat cepet ditakoki ubadiru hadas setan. Ubadiru wasaitat setan. Aku non setan. Lah bener bener. Pas setan toto bodoh aku salat wis bar. Berapa sih? Tiga setan itu pinter diakali Ibnu Abbas. Nak salat cepet. Allahu Akbar karena pengeran. Mumpung ijek apa? Mumpung ijek karena pengeran to. Setan lagi nggodho ngerayu wis bar ya. Barang dene sedekah lillahi ta'ala setan pengeran wis bar sedekah terus sampai terus nyelit idene se. Lah padahal setan nak ape nggodho iku toto-toton. Ke setan seneng maca. Mulane darani la uzayyinana lah. Dene iku nggodho maca sik. Ibnu Abbas ibate ora maca war. Lah iku akhirnya kok kene ditiru. Salat rong kajian. Iku ana syarat ilmiah itu kan. Butuhnya cepet. Mergo nak kiai masak, setare masak aku tetep ketemu. Setare sik kelambinan noto kanjeng, kiai ini rasa kelambinan terus. Akhirnya cepet bi. Cepet kiai ini kan. Setan noto kanjeng bar, kiai ini wis bar. Ya nyoro setan. Kadung ditulis ketompo. Setan itu juga tidak pinter-pinter amat. Dia akhirnya pengiran ngenyek setan. Aku ya kok goblok. Kowe kan wis puas toh tak kei tak turuti. Tapi kayak gak muni arah dhuwur sampai ngarah nih. Terus dari pangeran wa izzati demi keagunganku. Kalau aku sing bertaut sing iktimat ning aku. Mesti tak selamat. Iku ngisor iku artine duwe tawadhu. Dhuwur artine ikhlas ning Allah Subhanahu mesti tak selamat. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kaulaku sing ngene iki kowe ora bakal duwe kemampuanku. Jadi gampang. Mana yang kulon pun sudah tak bolak balik, kulon batin sok suci. Bojo kulon sering protes kulon. Gus kulon nak ngamuk jenengan ora tau mbok wales ya. Bojo kulon undang kulon ya. Lah kok malas suci. Ngamuk lah ngamuk. Aku ku ngamal ning gone tangga ning wong melarat sudah kok kadang ra duwe. Nak mbok amuk rasa modal tersabar malah tok ganjaran aku. Mantap. Jadi kaya aku ngene iki dadi wong alim mulang tok ganjaran. Coba misale serapayu, ora serapayu nyai terus wong ngenyak malah enak to ora usah mulang tok ganjaran, modal sabar. Jadi sebetulnya pengiran gampang, ibadah napa? Kayak kowe nek ora usah sugar, ora usah susah karo masjid, modal sabar kere ibadah. Memang berat sing jalur gini iki berat. Tapi dia luwih murah, mergo gak biaya, paham ya? Luwih murah mergo ora apa? Biaya. Ora biaya. Dan itu bagus itu ndak. Nah, di bangku ibadah yen ana bojo tuku kalung gelang malah larang. Aduh nyabari judine malah murah. Gak usah biaya. Gak usah biaya. Ya teori ini mungkin absurd cara orang banyak, tapi itu sah menurut Islam sah teorinya. Paham kalau baleni malah. Kenapa saya ngaji tema ini dan saya istikharah? Saya bukan sekedar itu karena saya tuh dulu itu ya janggal saya seperti sampean. Kenapa ibadah-ibadah yang kayak kalimat thayyibah kok dipuji-puji kayak itu? Padahal kalimat thayyibah kan efeknya tidak sampai manusia. Beda dengan zakat sedekah kan efeknya dirasakan manusia. Tapi setelah saya pikir-pikir, lah iya sedekah nganggo duwike pangeran. Hidayat kepengin sedekah wae pangeran. Yo wae pangeran. Berarti ujung-ujungnya kata kuncinya tetap nopo pangeran. Nah kata kuncinya pangeran ya Allahu Akbar la ilaha illallah wa nopo. Sedekah mbok kombinasi nabi tauhid malah luar biasa. Misalnya ngeten. Sampean punya uang 200.000 kowe mbok sedekah. Tapi karena Allahu Akbar, Gusti, karena engkau maha besar, yang kasih gantinya ini. Berarti kowe sedekah ning makhluk sing mbok iya seneng. Pangeran ya seneng karena motivasi sedekah ada adalah Allahu Akbar, karena Allah mampu mengganti yang kamu sedekah. Nah, kalau sudah begitu mesti ditampa pangeran. Disebut wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Jadi semangat kita sedekah karena yakin fa huwa yukhlifu. Allah pasti mengganti. Berarti semangatnya kan Allahu Akbar, Allah maha besar, itu mampu mengganti. Orang sedekah suap nanti kan dapat imbalan. Ruwet nambah. Jadi sebetulnya kombinasi sosial pun kombinasinya juga dengan Allahu Akbar. Paham ya? Misalnya kasus kula mulang sampean kan ora proses. Kompensasine ra jelas, emojine gak jelas. Justru itu mergo Akbar, tapi Allah tetap mampu genteni. Maling gak genteni sebagian beber swarga apa. Misalnya swarga ora penting untuk ridane pangeran. Paling penting sebab ini kan ulama al-baqiyatus sholihat kabeh ulama sepakat la ilaha illallah wallahu akbar. Lane kula latih nggih mumpung sampean rong mati, nek ketemu pangeran ben pantes. Kalau swidak tahun ben apa? Pantes. Kula ya ora yakin umur kula dawa ya ora kepen umur dawa, rumah. Sampeyan iso seneng ae, masuk melarat lah ora wani mati. Ya lucu aneh. Sampeyan barak juga aneh.
Urip ra jelas tapi ra wani napa? Bare wedi ra swarga. Ngilu ora pantes swarga. Soben ora pantes sing ora pantes. Urusan pantes ra pantes. Wong pangeran kena Gusti kalau bus swarga niku ora pantes. Tapi Bu neraka ya ora kuat, nah cara Bu Nawas diakali. Cara mudira beda meneh malah pangeran diwarai. Di suatu ketika jare ini ada wong mudira nglaut, bareng laut ana prahara, kapale kena topan macam-macam, mancing rantuk kena topan macam-macam. Wong dungo dhewe pangeran. Laut itu stabil untuk ya awake. Sekarang ning gone pelabuhan kumat. Ya kumat macam-macam ya mesume minume macam. Bareng mulai ning kampunge ana kebakaran. Kayaknya di kampung saya ada kebakaran. Bareng tambah dekat rati mau kampungnya, tapi omahe sing kebakaran kok. Jadi dukane bercerita ya Allah, kenapa urusan laut di bawah darat? Gak terima deh, kasus dede laut hukumannya dega. Dede ya Allah, kenapa urusan laut di bawah-bawah apa? Akhirnya pangeran, oh awas tidak tegur. Iku ceritanya seorang kiai berkesan sebenarnya ya Allah, sebenarnya apa diroti sampai Allah salah saya kan di dunia, kenapa di bawah? Saya kira kacau. Lha tapi ku yo ora bener e. Mulane Kanjeng Nabi ngendika, nek wong mukmin tok musibah ning donya utawa untuk kesusahan ning donya dadi kafaroh, ben ora nganti tok akhirat. Dadi urusan donya diselesaikno ning donya. Mulane ngejere ati mukmin ning donya dicoba ku apik, mergo urusan donya diselesaikno ning donya. Jadi tidak dibawa-bawa ke akhirat. Wah. Jadi itu cerita kiai, tapi memang itu ada filosofinya. Cerita itu ada apa? Ini penting kalau terangkan supaya semangat sampai mengingat hal ata alal insani minad dahri lam yakun syai'am madhkur. Jadi dia manusia itu tahu raono, langit bumi tahu raono. Ketika ada semua, tentu kata yang sah, mengarani solihat, kata yang sah sing layak. Iku mau Allah tok, Allah Akbar la ilaha illallah, karena zaman alam raya ini tidak ada sing ana Allah syaratan. Berarti kalimat sing hakikat, kalimat sing wujud namun kata Allahu Akbar la ilaha illallah. Nah setelah langit dan bumi ada, manusia ada seperti itu. Ya sama saja. Adanya mereka itu ada yang diadakan saat bisa dilenyapkan, ditiadakan lagi. Lah wujud sing ini ki wujud tanpa eksistensi. Lah wujud sing tanpa eksistensi tentu ora perlu dipuji-puji. Sing wajib dipuji wujud wajibil wujud. Mulane kalimat al-baqiyatus sholihat kabeh nimbalik ning Allah Subhanahu wa taala. Ini la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Makanya niki kula nggih mun rasa tuwa nggih. Dan saya merasa bahwa pilihan-pilihan ulama mendesain wiridan begini itu sudah ada riwayatnya. Sampai kira bahwa ulama itu tanpa riwayat. Memang setelah sampai modern kiai-kiai sing rutin tahlilan mungkin wis order nggih. Itu kan kasus saja ya artinya ya. Tapi sebetulnya itu filosofinya luar kan? Saya itu alhamdulillah sekarang itu semenjak 2005 yang wasiat nggih kata. Aku nak mati imami sholat dibus kadang sing lepas ya wae wong ape mati-mati sing ganti nyali ngadepi pangeran itu tawasul mbek aku ya. Wah aku ya rada grogi wong kok digo tawasul wong mati. Dikira-kira sampean wakofanku ya kayak wong sugih wong mati saiki cerita pokoke sampean dunyaku kiai si A si B termasuk aku wah. Anake matur aku Gus wah. Kecil sama itu warisan Gus. Sakemu. Wah. Tenang. Jatine pokoke kira-kira sampe nanti kon aku mrene. Tapi wong tuamu kurang ajar. Paling bajati regane pira kata bus neraka mah. Sing kiai liyane seneng mergo apik duwe aku mah. Kaboten rokok kurang ambil. Ngawur paling buan terjadi saya paling nak ditoke 1 miliar. Nah ki 5 tak lagi pinter 200 juta. Mau nanggung rokok mau. Aduh ora usah wasiat alami wae. Jadi aku ora perlu tanggung jawab, dene ora perlu tanggung. Ya enak. 50.000 lah tapi ora usah tanggung. Ora usah kesepakatan. Lah itu asal usulnya. Nah, dia tuh punya anak putri mati, ya mati ti. Kulo kan nglepas jenazah. Nggih kulo cerita. Saya ini kan selama ini sudah merasa ada kedangkalan pemahaman terhadap kalimat-kalimat kulo terang. Pokoknya sebudi mawon dawuh Rasulullah, mangko la ilaha illallah dakhalal.
Jadi la ilaha illallah itu satu kalimat yang orang kafir itu menjadi mukmin karena la ilaha illallah. Orang-orang kafir itu harusnya neraka abadal abad. Tapi gara-gara melapatkan la ilaha illallah menjadi layak masuk surga. Nanti disiksa ratusan tahun. Mergo penggaweane zina, gento, maling. Tapi karena kalimat yang satu ini suatu saat tetap dimasukkan suar. Nah, ngono la ilaha illallah itu kalimat bener istimewa, bener-bener mutu. Tapi selama ini kan kita hanya rutin saja. Hanya rutin saja. Padahal kalau kita ngerti prestasi la ilaha illallah, sangka kafir menjadi mukmin. Fonis abadi ning neraka berpotensi mlebu swarga. Beberapa keunggulan la ilaha illallah. Lagi pula nakal-nakalnya manusia ning dunia itu kan ada durasinya. Mulane kalau cerita ini cerita nyata, ada seorang ulama sing gak tahu dosa. Wali ra tahu dosa. Karena dia yakin mlebu swarga karena prestasi ngamal. Suatu saatnya apa mlebu swarga mbek pangeran dicegat. Pulang, kowe kok mantep mlebu swarga krana apa? Gusti kula mulai cilik ra tau maksiat. Menggaweane kula taat. Berarti mlebu swarga krana ngamal. Ya gak apa-apa kene swarga. Ning donya 80 tahun, ya swarga 80 tahun. Meriah deh. Makanya ya, saya itu dia sebagai ulama dan saya yakin dicintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena ulama lah yang bisa melogikakan dawe Rasulullah. Selama ini orang-orang Mu'tazilah kan janggal, lo surga kok karena Allah itu gimana? Kita ini disuruh ngamal ya berarti surga karena ngamal. Tapi ulama bisa menjelaskan kalau surga karena ngamal. Tak sering-seringnya manusia ngamal 80 tahun, nak umur 100 tahun. Nak swarga krono ngamal ya swargane 100 tahun. Paham ya? Meriah ndekne. Gusti, kepengin kula niku swarga selawase kok namung 100 tahun Gusti. Sing selawase rahmatku. Makanya kenapa masuk surga karena rahmatnya Allah, mergo swarga selawase waras. Tentu kompensasi amal cukup. Tapi nak krana rahmatnya Allah cukup karena rahmatnya Allah abadal abad. Paham ya? Begitu juga neraka. Upama neraka krana dosane Bani Adam, iki sing tau dosa-dosa semangat. Semangat tobat maksudnya ora semangat terus dosa. Wah, maksudnya semangat tobat di harapan. Karena kali manusia mau nakal kan 80 tahun 100 tahun. Mestinya nak pangeran adil, nerakane yo mau 100 tahun 80. Lah bari ki ora digono swarga lho, ora lho artinya nak umpama adil krana ngamal kan nerakane sesuai kadar ngamale, swargane ya sesuai kadar. Tapi ndak, karena manusia itu ndak penting kuat dan Allah wis mutusno. Sing tak lebokno swarga krana rahmatku, sing tak lebokno neraka krana adilku. Wong ora paham las pokoke ben pangeran ngomong ngono ora paham lah. Sing masuk akal timbang krana ngamal. Mergo nek krana ngamal durasine terbatas. Neraka kudune yo mok sebatas nakale 80 tahun, swarga wis batas ngamale 80. Tapi dengan kita yakin mlebu swarga krana rahmate Allah iku salah-salawase lawas. Mergo rahmatnya Allah juga selawase. Lah di sini ini pentingnya ulama. Ulama lah yang bisa melobi Nabi. Meskipun ya tetap wong ra paham, tapi rodok paham kan. Lho semenjak sampean jelaskan ini kan rodok paham. Mungkin di antara sampean ada yang pernah tertarik sama Mu'tazilah kok padha gobloke. Tapi setelah dijelaskan ini tetep iya ya, nak krana ngamal berarti durasinya sama-sama sejumlah ngamal. Iku nek ora nganggo tauhid, nganggo tauhid malah ra sedo ngamal. Ngamal opo? Sedekah. Dunyane sapa? Misale pangeran. Dunya aku kan dari pangeran, sing buka sedekah duwe pangeran. Tapi kula nggih salat Gusti sujud niku. Sing maring hidayat sapa? Jenengan sing tukang ngekeki saiki bukan ngekeki hadiah kowe. Makanya cara sing aran hikam, ikhlas itu dimulai dari tauhid. Bagaimana mungkin Allah yang mengkasih hadiahmu? Ya niku sampean untuk hidayat. Untuk hidayat gelem sedekah, gelem zakat, gelem poso. Kemudian Allah pula kamu tuntut supaya kamu dimasukkan ke surga. Kuwi wong aneh ta aneh. Kalau misalnya Mustafa tak kei modal 1 miliar, tak kon dagang bareng badi dadi 10 miliar nuntut kula. Gus kei bonus kula sukses. Dong aku sing ngekei modal malah bukan ngekei napa? Lah kayak itu yang ngasih hidayat Allah, sing ngekei duwe Allah, fasilitas ngamal semua dari Allah. Lho bareng kowe ngamal kok nuntut Allah kene nglebokno kowe ning swarga. Apa alasan Anda kan gak alasan kan? Mulane ngamal ora ana gunane kabeh kecuali sing diikhlasno krana Allah. Lah ciri utama ikhlas ku piye? Kan nak ngamal harus nyebut awak yo niku. Pokoke Gusti Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah. Tak kok hak lah maksud tempe ngomong ngono. Ya ora ono maksud e Gusti. Pokoke jenengan Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah. Maksud e. Kita men rokok ke boten ora ono level-e, pengirat badan rokok tersinggung. Mulane ono wali kowe mamune Akbar Masya Allah luwih gedhe meneng ora rokok ora ono pengiran badan rokok swarga zaman pengiran ono ora ono rokok ora ono apa.
Sugeman pangeran terima digo tameng neraka. Neraka ora ono apa-apane, barang sing ora penting. Ini penting kula aturaken supaya sampean kalau ditetir tahlilan atau mimpin tahlilan roh karpe. Nah wiridan ya roh napa? Ora terus hati-hatian jumlah. 1000 mlebu swarga tambah hisab nak 500 setengah hisab. Nah, nganggo guru ora sing nuntun, narano nganggo guru belar masak. Piye karepe? Lho saya ini bukan mursyid tapi banyak mursyid yang ngaji saya. Kalau urusan ngaji tembek wong alim to. Ono terus satu jam. Ora riwayat kok 17 jumlah gampang. Tak cilik ra iso aki-akian, malah ra gampang kesel tak cilik. Malah gak gampang napa? Omong tua-tua agak iso akeh. Lah apa mau delok wis mriyang semeler. Tadi kalau begitu dolan iki kiai sing kok setruk. Gus. Nasib mayit iki juga sepundi Gus. Lempat mati sing nalken kula lah. Napa hubungane Mas Gus? Pas nalken pas setruk peso kabeh. Dari iki tanya. Niku paham. Keluarganya ngumume pondok itu kan kalau mati urip kan kiai ini tuh. Dan lala pas waya keluarganya mati kiai pas terpas pelo, pas darah tinggi. Wah, mulai marah ya pelo kabeh. Lepas do kiai ini per tak gosok. Bon ana order ngoten ditolak ora masalah. Pelo kabeh ora paham. Aku iku guyon dhewe gambar pasti pikir tenang. Langsung leres dendeng. Mriyang marahi kabeh pelo. Bareng dene bilang Pak apa? Sing pelo ra jenengan pengkalah dengar ki kesotok. Pangeran gak salah apa? Di kulon saniki jenengan nggih suatu saat menghadapi jenenge kematian. Kematian mboten penting, mun ngandel kula. Sampeyan anut madzhab Sufyan Ats-Tsauri. Sing duwe sanad ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ketika sampean hidup sekarang kan iso seneng. Sing ABG pacarane seneng, sing tuwek ngono ape wae ora kasil lah ya seneng. Semua aku kepengin sugih, kepengin tok ya wis napa? Seneng. Kayak rugen ben dadi kasil lah ya wis. Aku pengen. Pikirnya dhuwur. Artinya kan seneng yang sekarang kita rasakan atas nama Allah. Nah, Allah Rahman. Dan Allah yang Rahman ini pula yang kita hadapi tentang akhirat. Dan sifatnya Allah tidak akan rubah. Yang pangeran ya tetap Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya pangeran Quran itu gampang ngiling manusia. Tumarudu ila wahi maulahumul haq. Kemudian manusia nanti dibalikan kepada Allah maulahum. Yaitu bendarane mereka. Tuane mereka. Sebagaimana Allah Tuhan di dunia, nanti di akhirat juga Tuhan. Dan ciri utama Tuhan adalah mengurusi kepentingan hamba. Mana Allah paling tak seneng ambek wong kaya sing engkar. Wong pangeran maringi rezeki, maringi nikmat kok diingkari fungsine, diingkari eksistensiine. Lah iki terus darani kafir, jahat wong sing anget. Kok kon ngaku tok, mlen darani jatron. Manusa mau modal ngaku. Ngaku nak dene ku kawula pangerane Allah juru. Lan pangeran gubet mbek wong engkar. Wong karuan eksistensine kabeh tergantung Allah kok gak ngaku fungsine pangeran. Lah ngene fungsine pangeran disebut mungkir, utawa kafir, utawa jahat. Lah kita darani mukmin. Mukmin mana napa mukir? Wong sing ikrar ning eksistensine Allah Subhanahu wa ta'ala. Lewat eksistensi iki terus kita ngikrarno dilatih lewat kalimat thayyibah. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah.